Jika kalian suka video ini, jangan lupa like dan subscribe-nya ya guys. Dan bunyikan lonceng notifikasinya untuk pemberitahuan video terbaru dari kami. Terima kasih. Masih namanya tuh. Kalau nggak salah ini dah, ya. Nah, ono orang yang lagi nyapu no. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya ahlul kubur. Set deh. Bocah kalau ngomong mana pikirannya ya? Kamu bocah begitu. Ngambek, ngambek. Nah, PA kan, PA, PA. Hahaha. Lu ada apa kemari? Gua mau main. Lu mau main? Sini masuk. Ya, guys. Ini kontrakan apa kandang burung ini? Berantakan amat, mana kosong aja kagak ada perabotan. Lu jangan haina, jangan nilai dari luarnya, dalamnya. Oh, banyak. Lu lihat aja, ada kagak? Lah kosong kan? Lah iya. Udah duduk lu tuh. Lah, duduk gimana gua? Nah itu lu udah desor. Buset. Bangku kagak, TV kagak, apa kagak. Kemana bahagia banget hidup lu. Hidup lu mau beli orang mulu. Emang lu mau apa sih? Ya kali gitu TV buat hiburan. TV ada. Mana? Lah ini TV. Lah, lu gila Im. Ini mah blowboard. Whiteboard, whiteboard. Oh iya itu maksud gua. Nih, remote-nya nih. Kalau misalnya nggak nyala, lu baru kata gua gila nih. Ah, ilok ah. Emang TV ini? Coba setel. Gak percaya gua. Lah, iya ya. Nah, kan? Jadi siapa yang gila? Lu apa gua? Canggih. Canggih lah. Tuh, TV udah. Sekarang mau apa lagi lo? Kayaknya seru nih kalau dengerin musik nih. Coba, radio ada, radio. Lu mau dengerin musik? Iya. Lu udah matiin dulu TV-nya. Matiin dulu. Lah, iya, kita mau dengerin musik. Lah emang mau di sini juga? Di sini lah. Udah canggih banget ini. Akuan kan. Gua matiin dulu nih. Iya. Dah, gua baru bentar ya. Iya, iya. Canggih ya. Dah, tuh, setel. Nah, udah. Ya udah, kita mau dengerin musik. Ini kan gambar ini. Tadi TV-nya bisa. Oh iya iya. Coba. Coba. Waduh. Sip. Mantap kan? Canggih banget ini, bener canggih. Ya, ada. Apa lagi lu mau? Dulu. Nah, apa lagi lu mau? Mesen di mana ini belinya? Doraemon. Doraemon. Iya. TV udah. Radio udah. Sekarang minta apa lagi lo? Romannya nih hawanya ngelekepin. Terus lu minta apaan? AC, biar adem. Bisa. Bisa. Iya. Coba dah. Lu udah gua hapus dulu ya. Iya, iya, gua tungguin. Dah, tuh jadi. Nah, udah. Udah. Berapa PK ini? 5 PK yang paling gede. Buset, adem banget dong. Iya, coba. Coba sekali ya. Ya. Wah, iya ini. Jadi ngantuk ini. Mantap. Makanya jangan suka menghina orang, biar rombong-rombong begini, lengkap kan? Nah, sekarang apa permintaan terakhir lo? Set, permintaan terakhir udah kayak orang mau mati. Kopi ada yang kopi, Im? Namu, kalau ada pikirannya, segala kopi minta sama gua. Lu mau ngopi? Beli.